Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini Bedma, le direct aki spécial, bac kan ad d-nini belli ad yili akka tura terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ad yili tewweḍ ɣer Yaoundé, nettraǧu une confirmation officielle, mais nesla sya u sya belli tewweḍ ar dinna, ɣer Yaoundé, ad tili tura deg unafag neɣ l'aéroport n Yaoundé, anda txeddem les formalités bac ad tekcem ladɣa ayen yeɛnan les PCR tura, ma ulac PCR, ur yezmir ara yiwen ad yekcem i tmurt ar tayeḍ. Meɛna d acu i d-yewwin, surtout en attendant la confirmation par des images, imahat, en attendant ad yaweḍ isalli sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel belli ssawḍen, nettmenni ssawḍen bxir wa ɛla xir. Yeffeɣ-d usali yakini, neɣ l'information akini i d-yeqqaren, et c'est une bonne nouvelle i les fans ara yebɣun ad rzun ɣer la demi-finale n wass n 27 yunyu yakini, d akini deg unnar n 5 juillet. La CAF ad yili tesmeḥ i yimsebɣiyen neɣ les supporters bac ad ḥeḍren timlilit. Gma-tneɣ Racid Ḥamutan yenna-d belli ad yili tesmeḥ i 10,000 n les fans ad kecmen ɣer temlilit akini ad tt-walin. Di lweqt ideg nwala Samir Leɛmari, yiwen uneɣmas n Liberté, yenna-d gar 5000 akked 10,000. Donc, mazal rien d'officiel, yeɛni ur d-yeffiɣ ara kan officiellement ass-nsel. C'est une bonne nouvelle. I tikkelt tamezwarut, imahat ar uɣalen imsebɣiyen ɣer les stades. D acu kan, d acu kan, ayakini mu tesmeḥ ara la commission-nni tezmert n tmurt, mu tesmeḥ ara, ur d-yettili ara, voilà, donc, d wakini kan i d iɛekkeṛ imahat ara d-yilin ɣef temsalt akini, imi d-nni d aɛekkeṛ ayakini imahat, c'est-à-dire c'est la condition. La condition, ilaq ad tesmeḥ ssrabes n tezmert n ddewla, ilaq ad tesmeḥ bac ad kecmen les supporters, wa ad ḥeḍren timlilit akini. Donc, d wikini i d isallen, d asali essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka tura, balak llan wid ur t-islan ara, ur neẓra ara mbeɛd, bien sûr, acḥal, anda ara d-aɣen les tickets, wid yebɣan ad ruḥen ad d-ḥeḍren, anda ara d-aɣen les tickets, acḥal ay yeswa utiki, aṭas n leḥwayeǧ ay itebɛen ayakini, ma yella-d, ma tsemmeḥ-it la commission spécialisée deg wayakini. Nenna-d kan, la JSK tura dinna di Lkamerun ad terzu ɣer usensi umi qqaren Mont Fébé, umbeɛd syenna ad turar di Yaoundé ass n 20 akini ɣef 5 n tmeddit deg unnar iwumi qqaren Aḥmadu Alḥiǧu. Aḥmadu Alḥiǧu ad d-yili ɣef 5 n tmeddit. Yeffeɣ-d di tiliẓri TQ5 di Lkanada, di yiwet, amek i s-qqaren, l'interview i xedmen i gma-s n Ebossé, Hugues Bojongo, yenna-d belli ad yeḥḍer timlilit akini, ad yerzu ad yeḥḍer timlilit akini n la JSK akked Coton Sport dinna di Yaoundé, bac ad yencourager la JSK, ad yili ɣer tama n terbaɛt ideg yuqem, ideg yurar gma-s Ebossé, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Donc, d wakini d asali bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akka s lɛejlan, nenna-yawen kul ma yella kra, nekkni newjed ad d-nawi isallen en direct, kul ma yella kra ad wen-t-id-nawi, qqimet dima connectés ɣer Kabylie News Télévision i d-yettawin isallen uqbel ayen nniḍen. Ad nuɣal akkit ɣer wayen i d-ittilin diɣenni deg yiḍ akini ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi-t diɣenni uyaf tilɣuɣa, ad d-ilint kra n temliliyin ass-akini, ad d-ilint temlilit n Ɛin Mlila akked Qsenṭina, akked Cclef d Nnehd, snat temliliyin ara d-yilin ass-akini, di lmend n wass wis 26 tilɣuɣa. Di lweqt-akini beddat, Ɛin Mlila terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n CS Constantine. Ma d azekka, azekka ad d-ilint temliliyin, Lmuludya n Wehran d Lmuludya n Lezzayer, Widad n Tlemsan, l'Olympique n Lmedya, NC Magra, l'USM Belɛebbas, CR Belouizdad, Paradou, Biskra akked Relizane, la JS Saoura akked la JSM Skikda. Ass lḥedd, ass lḥedd ad d-tili temlilit n Sṭif akked Burǧ Buɛrariǧ. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi, akken teẓram timlilit l'USMA akked la JSK n wass-akini, wis 26, tilɣuɣa tettwawexxar i tikkelt nniḍen, déjà di le compteur la JSK, deux matchs en retard. Voilà. Balak ad ten-id-teɣrem di lemwa deg wayyur n juillet, akkin zdat-neɣ, axaṭer ur tetturar ara, ayama tban-d tɛedda temlilit akini diɣenni i d-itteddun Coton Sport ass n 27 deg unnar n 5 juillet. D wikini i d isallen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka direct. Nesla-yas ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, partajint les chaînes Alger One, yiwet la déclaration i d-ixdem Denis Lavagne, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Denis Lavagne uqbel ad iruḥ ɣer Coton Sport. Denis Lavagne, asleɣmay n la JSK, ad as-id-nsel. Comme d'habitude, on a d'abord récupéré de tous les matchs qu'on a joués dernièrement, en début de semaine. Après, on a fait un travail, vu qu'on avait une semaine de travail, ça faisait longtemps qu'on n'en avait pas eu, donc on a profité pour travailler un peu physiquement et puis tactiquement pour préparer le match là. Mais on s'est entraîné dans une très bonne ambiance avec beaucoup d'envie, de détermination et les joueurs ont montré beaucoup d'application dans ce qu'ils ont fait. Donc là, on va faire un petit entraînement ce soir et puis demain, on fera les derniers réglages avant le match. La JSK va retrouver un club qu'elle a déjà joué à la phase de poule. C'est un truc positif et négatif en même temps que les deux équipes se connaissent. Bon, oui, ben, vous savez, c'était il y a 2 mois, donc je pense qu'il faut oublier ces matchs-là pour en tirer des enseignements, mais oublier et savoir que ça sera deux matchs complètement différents et on s'attend à un match très difficile dimanche parce qu'on va certainement avoir en face de nous une équipe très motivée, revancharde, qui voudra montrer que les deux défaites qu'elles ont concédées contre nous étaient un accident. Donc on s'attend à quelque chose de très difficile, mais bon, on est prêt. Voilà, teslam-as i Sidi Denis Lavagne, on est prêt. Yenna-d timliliyin iɛeddan d tikini i d-iteddun, tin n wass n 20 yunyu akini akked tin n, amek i s-qqaren, n 27, c'est différent. Timliliyin iɛeddan akk temliliyin akini, icukket, yenna-yak, tarbaɛt n Coton Sport ad tebɣu ad d-terr ttar neɣ revanche contre la JSK. Voilà, d wakini kan ara wen-id-wwiɣ akkagi tura. Ad nuɣal, nniɣ-awen, ɣef 9 d asawen di tedwilt-nneɣ les informations, ad nesdukkel kullec dinna, ayen nettu ad t-id-nawi, ayen d-innulfan ad t-id-nesseddu. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.